Selâm aleyküm. Meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiznen beraberlikte biz Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını, Şimdi er yerlerde muzakere etilgen, haberleri yapılğan sözde muzakerelerniñ, sözde barış añlaşmalarınıñ ketişatını, bizlerni alâqadar etken suallerni, şu sırada siyasiy mabüslerimizniñ sualleri, olarnıñ vaziyeti ve Ruslarnıñ apis etkeni yerlerden azat etilüvi meselelerini muzakere etecekmiz, sayğılı arqadaşlar, çünki bugün-de-bugün bu sualler bizlerni eñ çoq alâqadar etken, meraqlandırğan ve qayğılatqan sualler sırasındadır. Çünki Cenk, büyük cenk devam ete. Bu cenkniñ ne vaqıt bitecegine dair iç kimse bu künge qadar bizlerge cevap berip olamay. Bizler de, elbette ki, bu sualniñ cevaplarını bilmeymiz. Cenk devam ete. Er alda bazı muzakereler, bazı barış añlaşmaları, sözde barış añlaşmaları yapıla. Hususan, Tramp iqtidarğa kelgeninden soñra bu kibi muzakerelerniñ yapılması yöñelişinde şiddetleşken böyle basqılar da mevcut, em Ukrainağa, Rusiye bir taraftan biz añlaşmalarğa, muzakerelerge azırmız dese de, diger taraftan iç bir ateşkesni qabul etmeyip, artıq üç künden berli, soñki, hususan, üç künden berli Ukrainanıñ paytahtı ve bir çoq diger şeerlerine, Harkivge, Odessağa ve diger vilâyetlerge büyük ve şiddetli em roket, em füze, ballistik füze saldırılarını, em de, elbette ki, Şahed insansız ava araçları vastası ile ücüm ete. Ve aqaten de, misal olaraq, paytahtnı köz ögünde bulundıracaq olsaq, çünki men mında yaşayım ve Artıq üç künden berli, üç geceden berli şiddetli patlamalarnen uyanamız ya da asıl da yuqlamaymız ve aqiqaten de çoq insan bu süre zarfında elâk oldı, zarar kördi, yaralandı. Elbette ki, binalar, işte yerler, soqaqlar, yollar, etrafta bulunğan, civarda bulunğan işte binalar, qurulışlar ciddiy zarar kördi, amma bu insan canı yanında iç bir şey degildir. Yani bu Rusiyeniñ asıl da barışqa dair iç bir istekligi olmağanını daa bire bir kere köstere. Ancaq bunı, maalesef ki, Ukrainanıñ bazı ittifaqdaşları körmeyler ya da körmek istemeyler. Ayrı bir sual, çünki, misal olaraq, Donald Tramp bile bir qaç defa şunı aytqan edi, barış muzakereleri çerçivesinde, eger ki, ya Rusiye, ya da Ukraina bu barış muzakerelerini böyle iptal etecek bir areketler yapsa, şu areketler sırasında saldırılar da kele, elbette ki, birinci olaraq biz kimniñ barış istemegenini añlaycaqmız, dep ayttı Donald Tramp. Ve artıq añlaması kerek edi, çünki bu süre zarfında bir çoq defalar ateşkesni ihlâl etip, Ukrainağa saldırğan insanlarnı, balalarnı, qadınlarnı, yaşlılarnı, Mında men askeriy bölüklerni aytmayım, cebeni aytmayım, adiy insanlarğa saldırğan ülke bu Rusiye, amma alâ daa Tramp ve onıñ memuriyeti bunı körmege istemeyler ya da qulaq asmaylar ve alâ daa bir de bir şekilde Putinnen añlaşa bileceklerine dair ümütler besleyler ve bunı keçenleri Tramp Putinnen laf etkeninden soñra, telefonnen laf etkeninden soñra yapqan açıqlamalarından añladıq. Ne ise, bilesiñiz, İstanbulda muzakereler alıp barılğan edi, sayğılı arqadaşlar. Rusiye ve Ukraina eyyeti arasında. Ukraina er ne qadar eñ yüksek seviyede eyyetnen kelse de, yani bu eyyetniñ başında Ukraina prezidenti olsa da, Rusiye pek diqqat etmedi buna, Rusiye pek qulaq asmadı ve eñ böyle tüşük, alçaq seviyede özüniñ temsilcilerini Ukraina İstanbulğa muzakereler içün yolladı ve elbette ki, bu temsilcilik seviyesinde nasıl bir añlaşmalarğa barıla bile ki? Yani, elbette ki, bu insanlar sadece, işte, Putinniñ pozitsiyasını temsil etip, farqlı iç bir, işte, keri adım atmaycaqlarını kördik. Ancaq bu muzakereler çerçivesinde alınğan tek böyle müsbet bir qarar oldı, bu biñge biñ esirlerniñ, arbiy esirlerniñ, mabuslerniñ deñiştirilüvi ve tünevin bu biñge biñ askerlerniñ deñişüvi tamamı ile kerçekleşti. Üç etapta oldı bu deñişme, işte üç yüzer ya da daa fazla biraz askerlerniñ deñiştirilüvi oldı. Bizler, elbette ki, bu adiselerni. adiselerni taqip etip, sayğılı arqadaşlar, eñ azından biñden bir qırımtatarı olacağına ümütler beslemesek desek yalan olur. Şahsen maña ve menim bilgenime köre, em Qırımtatar Milliy Meclisine Qırımdan bir çoq mesajlar keldi, işte bizim siyasiy mabuslerimizniñ qorantalarından da mesajlar keldi, telefon aralmaları oldı, bizge bile memuriyetke mesajlar keldi, çünki siyasiy mabuslerimizniñ qorantaları, ana-babaları, işte ömür arqadaşları bu deñişüv çerçivesinde olarğa da belki de işte yüzleri külecek bir haber, müsbet bir haber kelecegine ümütler beslediler. İşte, advokatlar da bu ümütlernen mesajlar yazdı, bilem. Olar da, işte, soradılar, anda qırımtatarlar olacaqmı? Men eminim, bu yöñelişte em Qırımtatar Milliy Meclisi, em de iqtidarda bulunğan qırımtatarlar, em bizim liderligimiz elinden kelgenini yapqandırlar, yaptılar da, eminim, ancaq, maalesef ki, bu biñge biñ esir taqası çerçivesinde qırımtatar siyasiy mabuslerimizden birisi bile azat etilmedi, serbestligine qavuşmadı ve bu biz, bu vadise bizni üzmedi desek, yalan olur, aqiqaten de üzdi. İşte, ne sebepten böyle oldı, ileride nevbetteki esir deñişüvleri çerçivesinde qırımtatar siyasiy mabusleri bu cedvelge kirebileceklermi, asıl da bu cedveller yazılğanı vaqıt ve Rusiyege berilemi bu cedveller ya da Rusiye sadece özüniñ kerek olğan insanlarnı bere ve Ukraina mında şunı beriñiz, bunı beriñiz, bunı qaytarıñız demesine aqqı yoq, aynı şekilde de Rusiyeniñ de olğanı kibi, işbu suallerni keliñiz Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen laf eteyik, çünki aqiqaten de bu künleri bizlerni meraqlandırğan eñ esas suallerden biri budır. O bizle şimdi canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hepimizge hayırlı aqşamlar olsun. Cümlemizge. Refat ağa, soñki aytqan cümlelerimni eşitkendirsiñiz dep ümüt etem. Siyasiy mabusler meselesine kirdim ve çoq uzatmayıp bu mesele etrafında sizge suallerimiz bar. Belki de siz bizden daa fazla biledirsiñiz. İşte, tünevin bu esir deñişüvi kerçekleşti ve sizge de, men eminim, Qırımdan mesajlar kelgendir, sorağandırlar, atta yañı haber çıqqanı vaqıt anda qırımtatarlar olacaqmı, olmaycaqmı dep. Nasıl bu müddet oldı? Asıl da Milliy Mecliske siyasiy mabuslernen bağlı böyle bir muracaatlar oldımı, olmadımı? Milliy Meclis bu asıl da deñişüv çerçivesinde angi rol oynadı, bizge tarif ete bilesiñizmi? Evelde añlatqanımız kibi, şimdi de onı söyleycem, her bir yapqan areketlerimizde bizler ögümizde olğan hem böyle tez çezilecek meselelerinden birisi bu siyasiy mabüslerimizi azat etilmesini köreyik ve bütün faaliyetimizde bu meseleni biz birinci sıraya çıqarayıq. Ve birinciden ziyaret etken yerlerimizge, olsun Birleşmiş Milletler Teşkilâtı ya da çeşit musulman ülkelerine ziyaretler ya da Ukraina Cumhur başqanınen körüşüv, her bir yerlerde işte Qırımda mana bu qadar siyasiy mabüsler var, olarıñ içinde çoqusı qırımtatarlar ve bu mabüsler çoq farqlı, amma çoq uzun zamanğa cezalandılar, on beş, on üç, on yedi, yigirmi sene içeriye bıraqtılar ve buları mıtlaq çıqarmasına yollar aramaya kerek ve hiç bir yerde birisi yoq demedi ve yapqan areketlerini de bileyik. Qaç kere bu cedveller Türkiye Cumhuriyetiniñ sayın Cumhurbaşqanına Erdoğanğa verilmişti. Bu körüşüvler arfesinde Putinnen ya da bilmeyim bir şeyler. Amma bugünecek Qırımda haqsız cezalanğan, haqsız içeriye bıraqılğan soydaşlarımız, em qırımtatarlar olsun, em de ukrainler, digerleri olsun, birisi azat etilmedi. İşte, soñki azat etilgenler eki kişi edi, Nariman Celâl ve Leniye Umerova. Ondan soñra birisi yoq. Şimdi burada çoq şeyler söylemeye mümkün, amma men añlayım ki, ana-babaların ya da qorantalar, men ne söylesem de, oların acıları iç azlanmaycaq ve bazıları bu acıların içinde o qadar uzun senelerde yaşaylar da ve söylediklerimiz de olar içün hiç bir türlü raat ketirmey. Biz onı añlayıq, çünki soydaşlarımız hem yaqın kişilerini haqsız böyle olardan ayırdıqlarını iç qabul etmeyler ve çoq zorluqlardalar ve çoq böyle acıların içinde. Şimdi o sebepten men çoq uzatmaya istemeyim de, bunı söylemeye isteyim. Bu 1000 kişi azat etilmesine eki taraf verecek kişilerniñ cedvellerini qurdular. Demek istedim, Ruslar kimleri olar vermege azırlar, 1000 kişini cedvele gidirdiler ve Ukraina tarafı da kimlerini vermeye azırlar. Şimdi bunu da söyleyebilirim, çoq uzatmaya istemeyim. 22 Mayıs günü ayrıca Ukraina Cumhurbaşqanı ile görüşmüştük. Orada bir toplantımız vardı. Mustafa ağa liderimiz, men, daha bir meclis azası İskender Bariyev vardı. Ve orada prezidentten konuştuğumuz vakit dedik ki, bana şimdi bugünleri denişmeler olacaq ve orada Qırım Tatarları hille bu cedvellerin içinde oluşu gerektir deyip seslendirdik. Bizim Ukraina Cumhurbaşqanı da, o da çoq açıq söyledi. Men belki söylediklerini hepsini şimdi seslendirmeye olmam, ama dedi ki, Rusiye üç böyle kategoriya ya da üç böyle gruppalarını vermege her zaman qarşı çıqa. Bu Azov askeri bölümünün bölümden bağlı kişileri ya da askerleri, Qırım Tatarları ve gazetecileri, jurnalistleri. Bana dedi, bu sefer bu üç gruppağa Ruslar konuştuğumuz vakit evvelden dediler ki, biz bunları gidirmeyecek. Anlatmaya da istemiyorlar ama biz biliyoruz neden. Milletimizi daha çok parçalamak, ezmek, yok etmek için. Ve Ukrayna prezidenti dedi ki, başqa yollarını da beraberlikte arayıq. Çünki bileyik, başqa devletlerin rehberlerine çoq başvurduğumuz ama olar daha çoq ziyade Rusiyenin bağlı olğan soyları bu hareketlerini devam etsinler. Çünki Rusiye rehberi belki de bazılarını dinleyebilir. Şimdi misal için aprel ayında bizler beraberlikte, siz de oradaydınız gazeteci olarak, siz de bunu söyleyebilirsiniz. Biz ayrıca Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkan yardımcısı ya da vitse-prezidentle konuşmuştuk orada. Ve bu konuşmamızda mahsus konuşkan meselemiz işte bu siyasi mabusları konuştuk. Ve dedik ki siz Sayın Cumhurbaşkanımız, milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti her meydanlarda, her bu Rusiye'nin bağlantılarda işte bana bizim soydaşlarımızın oradaki durumu, vaziyeti ve insanlarımız endi bazıları endi 10 sene, 8 sene hapiste olğanları, aralarında çok hastalılar var. Eki kişi, eki kişini ğayıp ettik, birisi qırımtatarı, birisi ukraineli. Buları er vaqıt añlatayıq ve devam etmege devam etecek bularını. Amma söylemege istediğim, Rusiye bu durumda daa kendi kendi pozisyonı deñiştirmedi. Yani men Kusura baqmañız. E, problem Evet. degil. Yani men doğrumı añlayım, Refat ağa, bu deñişmeler çerçivesinde e, azat etilecek askerlerniñ cedvelini Ukraina degil de, Rusiye bere Ukrainağa. Men bularnı azat etmege azırım, özü azırlay bu cedvelni, Ukrainağa bere, aynı şekilde de Ukraina Rusiyege özüniñ azat etmege azır olğan insanlarnıñ cedvelini bere ve böylece kimse, iç bir taraf diger tarafqa dikte etmey kimniñ azat etilecegini. Doğrumı añlayım? Şimdi böyle bunı añlatmağa kerek. Biz o azırlıqlar alıp barıldığı vaqıt biz onıñ içinde degiliz. Amma biz onıñ çoq yahşı inceliklerini bileyik, çünki beraberlikte bu koordinatsion ştabnen çalışıyıq. Başında ruslar, misal içün, deyler ki, biz böyle-böyle kişilerin adlarını degil, kategoriya, misal içün, askeriy esirlerni. Añladım. Ve orada biz üç sene, soñki üç sene devamında esirge tüşken kişilerni azırmız. Ya toqtamız, 2014, 2015, 2017 senesi ATO vardı. Ya o, o vaqıtta hapiske tüşenleri vardı, olmuştı. Yoq, biz oları baqmaycaq. Tamam, biz sivil, asker olmayan kişileri de azırmız, bir gruppasını. Amma biz tek Donetsk, Luganskta esir etilgen sivil kişileri baqabiliriq. Ya toqtamız, bizde Qırım bar. Orada siyasiy mabusler bar. Yoq, biz oları azır degilmiz. Söylemege istediğim, ruslar başta kategoriya olaraq qarar alıyorlar da, soñ onıñ içinde bazarlıq yapmaya başlaylar. Eger bu kategoriyada Qırım olsa edi, o vaqıt mümkün edi. Qırımda mana bu kastanı çıqarayıq, ya da bu genç kişini birinci sıraya qoyayıq, ya da bilmeyim, bu çoq balalı babasını azat eteyik. Amma Qırım kategoriya olaraq ruslar bunı aslı yaqınlaşmaylar. Añlatmay oldum mı? E, añladım. Añladım da, misal olaraq bundan evel bazı tecribeler bar. Bu Nariman ağa Celâl olsun, işte Leniye Umerova olsun, e, bu büyük cenk başlağanından soñra işte yekâne azat etilgen eki qırımtatarı bar. Olarnıñ azat etilüvi de, añlağanıma köre, başqa bir memleketniñ aracı, arabulucılığı ile oldı. Kene ruslar istemedi, amma başqa memleketniñ arabulucılığı ile mümkün oldı. Añlağanıma köre, şimdi de aynı şekilde digerlerniñ azat etilüvi meselesinde bu kibi mehanizmalar mı işletile bile yañlızca? Şimdi böyle mehanizmleri biz de ister edik da er vaqıt qullanılsın, amma o da olmay, çünki şimdi birinciden Putinnen körüşüvler çoq azlandı başqa ülkelerin rehberleri arasında ve Rusiyeniñ de devlet olaraq Batı ülkelerden bazı bekledikleri var. Ve o sebepten burada bazarlıq olabilir bir eki kişi etrafında. Misal içün şimdi Trump Putinnen soñki telefondan qonuştığı vaqıt sekiz kişiye keliştiler. Sekiz kişi Rusiye qaytaracaq, Amerika da sekiz kişini qaytaracaq. Amerika mı ya da başqa ülkeler, işte olar kendi aralarında kelişecekler. Kimler olğanını söylemediler, amma añladığımıza köre, işte bu özel hızmette olğan kişiler. Casuslar. Ya, casuslar. Evet, oları. Şimdi Nariman ve Leniye olduğu vaqıt o qadar bu rezonanslı, o qadar körümli ve o qadar bu içeriden, türmeden aslı her gün böyle seslendirilen kişileri dünya tarafından çoq destek etildi. Amma. 100 kişi, 200 kişini böyle destek etilmesi mülkün degil. Biz bunı, o sebepten bizim pozisyonımız Türkiye rehberlerinen ya da mana Ayder Rustamov sayın müftiy beyimizden İndoneziyağa vardığımız vaqıt biz deyik ki, oradaki qapatılğan kişilerni hepisini azat etilmesi, vseh na vseh, Zelenskiy da prezident olaraq bunı söyley. Ve o künleri qonuştığımız vaqıt Ukraina Cumhurbaşqanı dedi, eger, dedi, başqa ülkelerin pozisyonları çoq keskin olsa ve Qırımdaki bütün qapalı olğan kişileri hepisini azat etmege ruslar, rusları mecbur etseler, biz burada hepisini vermeye azırmız, kimler qolumızda var, vseh na vseh. Amma ruslar buña hiç bir vaqıt razı olmaylar. Ruslar seçim etmeye isteyler, oynatmaya isteyler, mehanizm ellerinden boş bıraqmağa istemeyler. O sebepten Qırımğa yaqınlaştırmağa bize oları yollarını daa bulunmadıq. İşte bu mesele var. Men bilesiz, böyle bir fikir eşit... Söyle, söyle. Böyle bir fikir eşittim, siziñ de bu mesele boyunca fikiriñizni eşitmege isteyim. Ne qadar doğru bilmeyim, amma bir taraftan mantıqlı körüne, diger taraftan tartışılır elbette. Men bilem ki, siz şahsen, işte liderlerimiz er muzakerelerde bütün siyasiy mabuslerniñ adları olğan cedvellerni beresiz. Yani siz iç bir vaqıt bir siyasiy mabusnı diger siyasiy mabusten ayırmadıñız, ayırmaysıñız. Bunıñ bizni seyir etken seyircilerimiz ve siyasiy mabuslerniñ qorantaları, yaqınları añlamalı. İç bir vaqıt böyle şey olmadı. Ve er daim siz bütün cedvelni beresiz. Er bir siyasiy mabus içün ayrı iş yapıla, bunı da bilemiz. Amma diger taraftan bazıları şunı dey, ayrı-ayrı insanlar içün talep etilse, ayrıca bir insan içün fokus olsa, diqqat ayırılsa, bir insannıñ azat etilüvi 200 insannıñ azat etilüvinden daa hızlıca, daa çabuk ola bile. O sebepten fokus olaraq birer-birer işte diqqat ayırmalı ve birer-birer böyle işte iş alıp barılmalı degen böyle bir fikir mevcut. Misal olaraq, Nariman Celâl er daim Celâl, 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 bütün dünya Celâlnı laf ete, yarın ebirsi kün Celâl apishaneden çıqa ya da, bilmeyim, Seyran Saliyev, Seyran Mustaf, Server Mustafayev ve ilâhre, ve ilâhre. Bu fikirge nasıl baqasıñız, sizce doğrumı böyle fikir ya da yañlış? Çeşit türlü fikirler ola bilir. Men bazı yerlerde tüşünip qalam da, insanlar o qadar olara böyle ümüt vergen ya da ümüt verecek böyle bir mehanizmlerni seslendireler da, ve o aynı zamanda bu mehanizmleri qonuşalar ya da kimler neler yapmadı da oları qabayatlamağa aşıqalar. Çoq insanlar bu acıların içinde olduqları vaqıt ne sebepten, neden bu bizim kişilerimiz şimdi içeride olğanlarını unutqan kibi maña körüne. Şimdi mana men bugün bir mektüp aldım. Burada men bir kereden söyleycem. Bu mektübini hapiste olğan oğlanınıñ anası yazdı. Ve burada o qadar acılar ve bu acılarnen beraber o qadar böyle haqsızlıq bizim üstümüze bırakıldı. Ama men oları hepsini qabul etem. Çünki o qadınınıñ acısını çoq yahşı añlayım. Burada yazmadığı qalmadı. Dedi, siz mahsus bizim balalarımızı azat etmeysiñiz. Çünki size PR kerek. Maña PR kerek eken. Çünki siz isteseñiz bizim balalar da çıqar edi. Daa başqa şeyler de çoq yazdı. Amma doğrusı bunda ki, ve bunı biz qaç kere sizden açıqtan söylemiştik. Kişileri azat etilmesi tek burada Kiyev devletin organları ya da Qırımtatar Milliy Mecliske tek bularğa bağlı degil. Birinciden bu kişilerin isimlerini bütün dünyaya duydurmaq içün hepisi kendi hızmetini yapışı kerek. Canıñız ağırmasın, içerideki olğan kişi de. Sağ olsunlar, oradaki hapiste olğan kişiler çoqusı mektüpler yazalar, añlatalar orada ne olğanını, adaletsizlikke boysunmağanını bildireler. Milletke oradan içeriden milletni böyle ruhunı tüştürmeycek sözleri tapıp bulunıp milletke çeşit türlü beyanatlar dağıtalar. Çoq sağ olsunlar. Ve aynı zamanda yaqınları da oların her bir taraftan talap eteler. İşte Ukraina devleti, Qırımtatar Milliy Meclisi, aqrabaları, kendileri, başqa ülkeler, soñ bu kişiniñ isimi her bir tarafqa duyula. Amma kene de qaytıp kele ki, bugünden bugün Moskova Kremliniñ qararına hepisi böyle tıqılıp qala. Ve biz şimdi bu yollarnı arayıq. Nasıl? Mana bu ana, işte bu hapiste olğan oğlanınıñ anası yazdı. İsteseñiz ediñiz, musulman ülkeleri ana bu 133 dane musulmanı bir künde çıqarır ediler deyip maña böyle bir mektüp yaza. Ya istedik, ülkelerine vardıq, körüştik ve körüşüyik. Bazıları aslı bu meselege sıcaq baqmaylar. Çünki oların Moskovanen kendileriniñ alâqaları bar. Kendileriniñ orada problemaları bar. Betiñe bir şey söylemeyler, amma düşüneler. Bir dane, eki dane ya 100 dane qırımtatar mabüsler içün biz Rusiyenen aramızı bozmaycaq deyip añlatalar. O sebepten böyle deñişmeler olduğu vaqıt qırımtatarlarnı bu deñişmelere ruslar gidirmediği sebebinden bizge bu bu problemanı çezecek böyle bir effektiv mehanizmler daa bulunmaya gerek. İşte söylediğimiz gibi musulman ülkeleri, Türkiye, başqaları, amma burada hepimiz devam etişimiz gerek. Bir-birimizden sorumlu degil de, bir-birimizniñ yanında olıp beraberlikte çalışmaya gerek. Şübesiz, desteklep. Bir de mında bilesiz, menim fikirimce, şunı açıqlamamız kerek, Refat ağa, Rusiye ne içün, hususan qırımtatarlarnı azat etmege istemey? Men şahsiy fikirimni aytayım, belki siz razı olmazsıñız, belki de daa eklemege istersiñiz, çünki men misal olaraq şunı tüşünem, bugünde bugün Rusiye eger qırımtatarlarnı azat etse, epilerini hususan azat etse, bu iç bir vaqıt Rusiyeniñ yahşı bir adım adım atqanı olaraq bizim beyinlerimizde, qırımtatarlarnıñ qafalarında qabul etilmeycek. Bu em Ukrainanıñ zaferi ve birinciden qırımtatar halqınıñ zaferi ve temsiliy organnıñ zaferi olaraq ortağa çıqacaq. Yani bizim yapqan faaliyetlerimiz neticesinde qırımtatarlarnıñ azat etilüvi ve bu qırımtatarlar mında aktiv faaliyetler alıp baracaqlar. Em misal olaraq Nariman ağa Celâl ve bir çoq digerlerni köz ögünde bulundıracağımızda. Ve bu bir siyasiy bir zafer de bir taraftan. Ve eñ müimi Qırımğa ve qırımtatarlarğa şu ümütni bere, Ukraina sizlerni unutmadı, Ukraina sizler içün mucadele ete, siziñ qaytmañız içün mucadele ete ve bugünde-bugün bu şartlarda Qırım işğal etilgeni vaqıt biz Qırımğa tek bir şey bere bilemiz, aktiv tek bir şey bere bilemiz, bu siyasiy mabuslerniñ azat etilüvi ve artıq bu büyük bir ümüt olacaq. Menim fikirimce, Rusiye bu siyasiy manalarnı añlap turıp, hususan qırımtatarlarnı aynı zamanda yibermege istemey. Yani men böyle mantıqlı bir sebep qıdırmağa tırışam. Sizce böyle bu doğrumı ya da farqlı sebepler de mevcut aynı zamanda? Söylediğinizi men hepsini qabul etem. Burada şimdi bu devam etken cenkniñ sonunu biraz köz ögüne almaya gerek de. Yoq, men de seyir eten arqadaşlarımız kibi bu cenk yarın mı, ebirsi kün bitecek, onı söylemey olmam. Ve soñki aylar içinde çoq büyük qarışıqlar da oldı. İşte bu. Amerika Qoşma Devletlerin yeni prezidenti Trump saylandı ve onıñ faaliyetinen bağlı bazı böyle attik çalışmalar oldı, amma o attiklikten daa böyle bir şeyler böyle añlaşılmadı. Amma o körüne ki, eger Rusiyeni cenkni bitirmek içün bu añlaşma masanıñ etrafına oturtmağa mecbur etkenlerde öyle olabilir. Şimdi daa çoq körünmey, amma öyle olabilir. Rusiyeni añlaşma imzalamaq içün işte masağa oturtmağa böyle bir mehanizmler bulunırlar. Şu arada çoq şeyler soñunacek açıqlanacaq ve birinciden Rusiye Qırımnı bermemege soñunacaq tirenecegini körecekmiz. Ne qadar böyle zapt etken topraqlardan vazgeçse de Rusiye, Herson olsun, Zaporojye, amma Qırımnı kendi qollarında qaldırması içün becerdiği qadar orada tirenecek. Ve hepsine körüne ki, Qırımnı ruslardan azat etilmesi etmesi içün qırımtatar faktorı daa çoq ziyade birinci planğa, ortağa çıqa. Ve bu sebepten bunı ruslar da añlaylar. Ve rusların şimdi bütün milletimizge qarşı yapqanları ne qadar işte tez becerseler de milletimizi ezmek, bütün bu zorluqlardan zorluqlarğa bıraqıp milletimizin iradesini sonuna iradesini silmek, yoq etmek. İşte milletimiz bu zaman keldiği vaqıt ayrı böyle bir faktor kibi baqılmasın deyip ruslar bunı çeşit yollardan çeşit çeşit böyle mehanizmlerden işte bunı yerine ketirmeye tırışalar. Bir taraftan propaganda. Şimdi baqıñız bu oradaki Kod TV degen kanalı ya da rusların kanallarını, propaganda kanallarını, Qırımda başqa kanallar yoq. Şimdi mayıs ayı devamında her sene milletimiz içün bu sürgün etilgen tedbirler milletimiz her sene ötkere, çünki bizim bu durumda milletimiz içün hatıra o qadar çoq önemli ki, çünki yeni nesiller kele. 7 yaşına, 10 yaşına, 12, 15 yaşına balalar ve bularğa her sene çoq terenden añlatmaya kerek. 81 sene evelsi neler oldı? Ne qadar milletimizin kişilerini öldürdiler? 45 sene sürgünlikte mecburiy milletimiz orada tutuldı. Qırımda rusların bütün bu deñişmeleri oldı ve buları hepsini añlatmaq içün er sene tedbirler alıp barıla edi. Men şimdi o künleri mahsus biraz kendim böyle bir baqayım dedim. Oradaki medyaların, propaganda medyaların ebet, biraz bugünleri işte 1 Mayıstan bugünecek programmalarını biraz köz ögüne aldım. Kendilerine Qırımtatar televizyon kanalı diyen bu kod kanalı işte 2-3 böyle sözden programmalar yaptılar. Ama basa bas 9 Mayıs Ğalebe günü basa bas специальная военная операция, basa bas. Ukrainaya qarşı cenk eten askerleri ve olarıñ qorantalarını köstermesi. Men bunı şimdi nege añlatmağa tırışam? Kerçekten de bu cenkni toqtatmağa zaman keldiği vaqıt çoq zor ve teren şekilde añlaşmalar olacaq ve bu añlaşmalarda Qırımnıñ keleceğini, keleceğinen bağlı bir qarar alındığı vaqıt qırımtatar halqnıñ rolü çoq önemlidir, öyle körüne şimdi, ve ruslar bu rolümizi yoq etmek içün bu siyasiy mabus meselesini de qullanmağa endi tırışalar. Şimdi, misal içün, maña bu çoq böyle, kerçekten kene de söyleyim, men bunı şimdi böyle darılmaq şekilinde degil, Alla köstermesin, amma her bir açıqlamanıñ kendisiniñ vaqtı ve yeri bar. Ve ne qadar bazı vaqıtta içimiz, yüregimiz acı dolu olsa da, amma belki de duşmanların ögünde o qadar böyle dertimizi kösterip de olarğa yeni bir fırsatlar vermege lâyıq degildir deyip düşünem. Men şimdi, baqıñız, bu, ebet, bu quvandırmaq degil, burada qullanmaq. Şimdi men şimdi qolumdaki olğan ve köstermegen mektübi yarın bir kün Qırımda hepisi ruslar taraftan qullanacaqlar. O qadınınıñ isimini de söyleycekler ve Meclis ne qadar çalışmadığını o qadına esaslanıp söyleycekler bu meselede, ya da Ukraina devleti qırımtatarlarnı sevmediğini ruslar añlatacaqlar, amma bu episi yalan. O sebepten ne qadar zorluqta qalsaq da, amma hiç bir vaqıt esimizi coymayıq. Esimizi coymayıq, çünki esimizi coyduğımız vaqıt tek ruslar quvetleşecekler ve olar qullanacaqlar. Mına 18 mayıs dep ayttıñız, Refat ağa, aynı zamanda işte soñki aylarda Amerika iqtidarı deñişkeninden sebep yüz bergen adiselerni de aytıp keçtiñiz. Eki mesele bar laf etmege istegenim. Amma 18 mayıstan başladıq, keliñiz bu meseleni bitireyik. Böyle tafsilâtlıca şunı soramağa isteyim, bu sene asıl da matem tedbirleri Ukrainada ötkerilgenini kördik, zaten dünyaca ötkerildi. Qırımda aytmayım, şartlar tamamen farqlı. Memnün qaldıñızmı seviyeden, ötkerüv seviyesinden? Şimdi burada belki memnün söz çoq doğru degil, amma birinciden Qırımda da çoq soydaşlarımız sağ olsunlar, böyle milletimizin adetlerine ve insanlarımız orada böyle balalarğa añlatılacaq şekilde rus işğalcilerden uzaqlanıp, insanlarımız orada çoq tedbirler ötkerdiler, çoq sağ olsunlar, becerdikleri qadar. Ve esas Ukrainada Kiyev, Odessa, Mıkolayiv, Lvov, Lutsk, daa çoq yerlerde, burada da çoq tedbirler alıp barıldı. Alıp bar, çoq, çoq alıp barıldığınıñ sebebi, burada hükümet tarafından her bir baqanlıqlarğa ve yerli akimiyetlerge qararlar berildi. 18 mayıs Ukrainada resmiy olaraq qırımtatar halqınıñ genotsid qurbanları añması künü ve o sebepten devletin qararınen her bir şeerde, qasabada varmı orada qırımtatarlar, yoqmı orada qırımtatarlar, yerli akimiyetler böyle tedbirler ötkerdiler. Kiyevde böyle tedbirler ötkerildi, körümli Qırımtatar Milliy Meclisi ve Ukraina Cumhurbaşqanıñ ofisi tarafından çeşit cemaat. toplumları tarafından organize etilgen ve çoq ülkelerde, çoq ülkelerde Ukrainanıñ dışarında, burada hem diasporamız çoq sağ olsun, Ukraina derneklerinen de, Ukraina toplumlarınen de beraberlikte çalıştılar. Dış Bakanlığı, Ukraina Dış Bakanlığı ve büyükelçilikler yüz, onlarca, onlarca ülkelerde tedbirler alıp barıldı. Çoq farqlı, oları añlatması içün ya da bildirmesi içün çoq vaqıt alacaq. Toplum, toplantılar, paneller, mitingler, misal içün Berlinde büyük bir miting oldı bu Brandenburg qapıları yanında, merkezinde Berlinniñ. Oradaki insanlarımız çoq sağ olsunlar ve büyükelçilik Litvaniyada, Ankarada, Litvaniyada Vilniuste. İşte memnün sözüni qullandıñız, men de memnünmiz derim, çünki böyle tedbirler ötkermesi hatıranı daa çoq hatıramızı, milliy hatıramızı saqlamaq ve aynı zamanda etrafımızdaki bütün toplumlarğa qırımtatar halqınınıñ tarihinde olğan bütün bu faciaları añlatıp, bugündeki durumını bildirip, milletimizi daa çoq ziyade bilgenleri, añladıqlarını isterdik. Ve bularnı işte, ve buña bu hızmet ete. Şimdi men dedim ki, mektüpler alam. Bazı bir mektüpte böyle yazılmış: Sizler bu sürgünnen bağlı abideler qurasıñız, toplumlar ötkeresiñiz, bu küçleriñizi bizim siyasiy mabüslerni azat etmege qullansañız yahşı olur edi. Kerekmi o abideler, o keçmiş insanların añlata, bugündeki insanlarnı qurtarıñız deyip maña böyle mektüpte yazalar. Yazalar degil, bir kişi yazdı. İşte bu kişige ve onıñ kibi düşünen soylarına onı añlatmağa isteyim, eger seni bilmeseler, seniñ milletiniñ başına kelgen bütün bu acıları hiç bir vaqıt duymamış olsalar, seniñ bugün dertiñi hiç bir vaqıt añlamazlar. Ve o sebepten bu tedbirler Ukrainada olsun, Ukrainanıñ dışarında olsun, diasporamız çoq sağ olsun, daa bir kez söylemege isteyim, bu sürgünliknen bağlı ve qırımtatar halqına cinayet, bu genotsid cinayetini yapqan qurbanlarnıñ hatırasına ötkerilgen bütün tedbirler qırımtatarlarnı bugün qurtarmaq içün, Qırımnı qurtarmaq içün, bu rus pisliklerden azat etilmesi içün, bunı çoq yahşı añlamaya kerek. Ya, elbette ki, mında asıl da bu tarih olmadan kelecegimiz asıl da hayal etip olulamaz ve bugün de bugün, elbette ki, qırımtatar matem künleri añılmalı, daa fazla adiseler yapılmalı. Mında ana-babalarnıñ acısını da añlaymız, amma bir yapılğan iş diger yapılğan işni dışlamamalı, öyle olmamalı da, zaten er taraflama faaliyetler şübesizdir ki, yapılmalıdır. Şimdi, Refat ağa, amma biz daima siznen bu nı men bilmeyim, bir on bir yıldan berli bunı aytamız siznen yayınımızda, temel problem işğal, e, bugün de bugün bütün bu laf etkenlerimizniñ sebebi Qırımnıñ işğal etilgenidir ve Qırım işğalden qurtarılmağance bu problemler iç bir vaqıt bitmeycegini maalesef ki mında açıqnen aytmaq kerekmiz. Bugün 130 siyasiy mabusımız, 200 siyasiy mabusımız azat etilse bile ümüt etemiz ki, böyle olur, ancaq Qırım işğal altında bulunğance, yarın ebirsi kün nevbetteki 200 kişiniñ apishanege tüşmeyceginiñ garantiyasını iç kimse berip olamaz, e, ve mında asıl mesele Qırımnıñ işğalden qurtarıluvıdır. Ve bu yöñelişinde soñki vaqıtları farqlı-farqlı bir mesajlar eşitemiz, atta bu yöñelişte qırımtatar temsiliy organınıñ, Meclisniñ de açıqlaması oldı, hususan Qırım meselesiniñ alış-verişi, pazarlıq sualleri çoq kün terkibine kirdi ve. Tramp memuriyetinden de kelgen böyle qayğılı mesajlar eşittik. Asıl da şimdi bu mesele şimdi nasıl seviyede, nasıl körüne sizge? Aqiqaten de mi barış içün, sözde ateşkes içün Ukrainanıñ bazı ittifaqdaşları ve şu sırada Trampnıñ memuriyeti bazı topraqlar boyunca taviz bermege, kompromiss bermege azır ve bu topraqlar sırasında ilk olaraq Qırım bar? Şimdi çoq qısqadan söylesek, ruslar bunı çoq isterdi, amma bu olmaycaq. Qırımnı ya da Ukrainanıñ başqa bir işğal etilgen bölgesini hiç birisi bazarlıqqa çıqarmaycaq. Ve bunı endi hepisi o qadar çoq yahşı añladı ki, ve o sebepten şimdi bu işte beklenilgen böyle oturımlar masa etrafında yaqın zamanda iç olmaycaq. İşte Trump'ın bu planlarına köre yaqın zamanda Rusiyeniñ diktatorı Putin, Ukrainanıñ Cumhurbaşqanı Zelenskiy dersiñ ki ortaya oturacaqlar ve işte her eki taraftan böyle kompromiss qabul etip cenkni toqtatacaqlar ve dünya ve barış kelecek, barış tiklenecek. Biz o vaqıt da söylemiştik, rusların istedikleri o qadar ki ve haqsız, olarğa birisi bir vaqıt razı olmaycaq. Şimdi mana bu künleri, belki bugün olur, yarın olur, ruslar dediler ki bu esirlerin deñişmeleri bitken soñra bizler, dediler ruslar, memorandum açıqlacaq ve bu memorandumda cenkni toqtatmaq içün bizim şartlarımız orada kösterilecek. Amma daa açıqlamadılar. Açıqlamasalar da olarnıñ şartlarını bileyik yahşı. Qırım, Herson, Zaporojye, Donetsk, Lugansk. Bu olmaycaq. O sebepten hiç birisi yanmasın ya da ruslar taraftan hiç birisi quvanmasın, Qırım Ukraina devletiniñ sıñırlarında qalacaq ve yaqın zamanlarda bu mesele etrafında hiç bir türlü areketler olmaycaq. Yazıqlar olsun, cenk devam etecek. Bu yazda bazı zorluqlar bekleyik. Amma rusların da şimdi yeñmek içün yeterli güçleri yoq ve olmaycaq. Amma bu yazda bazı zorluqlarğa azır oluşımız kerek. Küzde baqarıq, nasıl yeni belki bir böyle bir yönelişler körünebilir. Yani zorluqlar derken Rusiye daa şiddetli şekilde saldıra bilemi, onımı aytasız? Nasıl? Rusiye daa ciddiy bir şekilde mi saldıracaq yazda, onımı aytasız? Ya şimdi kendiniz siz buradasıñız, Kiyevdesiñiz. Mana eki, üç kün devamında insanlar geceleri hiç yuqlamaylar. 300 dron, 250 dron, roketler tünevin 2 kün evelsi geceleri adamlar saat 9-dan baqıp başlayıp saat 7-lerdek yuqlamaylar. Ve çoq yerlere de böyle ataklar yapalar. Añladığımıza köre daa çoq keskinleşecek böyle ateş şekilinde cenk. Amma Ukraina da boş durmay, yani Ukraina da özüniñ cevabını Rusiyege bere ve atta Rusiyeniñ eñ uzaq vilâyetlerine bile Ukrainanıñ bazı dronları barıp kele. Amma bunda bilesiz, meni meraqlandırğan bir sual bar. Belki de siz de özüñizge sorğandırsıñız bunı, belki de cevabıñız bile azırdır. Bir müddet evelsi, aqlıñızdamı, Qırımğa yapılğan saldırılar çoq sıq ola edi. Keriç köprü olsun, Rusiyeniñ andaki ava savunma sistemleri olsun, ava limanları, Canköyde. Kezlevde, Aqyarda, işte olarnıñ Qara deñiz donanmasına, gemilerine binaen Ukraina böyle ücümler yapa edi ve biz sizlernen yayınlarda bu ücümlerniñ sebeplerini ve belki de ileride ne ketirecegi ihtimallarını laf ete edik. Amma soñki vaqıtları, ayları, atta yarım yıldan fazla dep aytsam da yalan olmaz, bu kibi ücümler Ukraina taraftan Qırımğa azaldı, aman-aman yoq oldı dep aytsaq da olur. Sizce ne içün? Bu tamamı ile mantıqiy ve silâh yetmezsizliginen bağlımı ya da Qırım boyunca biraz strategiya deñişti? Ebet, men bu askerlerin planlarını o qadar aslı bildiğim de yoq da, onıñ içün o sebepten böyle uydurmayım, kendi düşüncelerim olabilir, amma mesele silâh qıtlığından degil. Mesele bu strategiya, strategiyaya bağlı. Añladığıma köre, şimdi bu Ukraina silâh quvetlerin prioritetleri biraz deñişti ve ruslar talap etken yerlerde oları toqtatmaya kerek. Amma Qırımda yerleştirilgen ruslar tarafından bu askeriy bazalar, elbette, ille olarnıñ zamanı kelecek. O sebepten men evelde söyledigimi bugün de söyleyebilirim, kimler eger bu ruslar yerleştirgen bazalarğa yaqın yaşay olsalar, oradan uzaqlaşmağa fırsatlarını baqsınlar da ve o bazalardan uzaqlaşsınlar. Çünki Qırımda yerleştirilgen rus bazaları ille Ukraina silâ quvetleri tarafından urulacaq, oña azır olmaya kerek. Ve soñ olaraq bu seferberlik meselesini soramasam da olmaz. Men bir qaç haber alğan edim, işte, yañı Qırımdan rus ordusına barıp elâk olğan bazı qırımtatarlarnıñ haberleri keldi soñki aftalarda. Sizge daa sıq böyle haberler kelemi? Bu mesele etrafında şimdi vaziyet nasıl, Rusiye seferber etmege devam etemi ya da göñülli olaraq rus ordusına qoşulğanlar barmı, olarnıñ miqdarı ne qadar artıq bellimi ve bu soñki haberlerge binaen ne ayta bilesiz? Ruslar şimdi bu askerlerini çoqlaştırmaq içün birinciden bu maddiy mehanizmlerni qullanalar, para, para. Ve Qırımda çoq yazıq ki, Qırım toprağı askerlige kendi göñülli isteknen ketken ruslarğa, işte rus askerlerine Qırımda topraq ayırıla, çoqusı Saq rayonında, deñiz çetleri. Amma bu mehanizmler de zayıfleşse, paraları azlaşsa ya da, bilmeyim, paraya azır olğan kişiler azlaşsa, ebet, olar mıtlaq seferberlik ya da mobilizatsiyaya kene de aylanacaqlar. Onıñ içün insanlarımız diqqat olsunlar. Şimdi biz Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq her bir elâk olğan kişige yazınıyıq, her bir zor durumğa qalğan qırımtatarlarğa yardımcı olmağa tırışıyıq. Kerçekten de biñlernen kişiler şimdi bu soñki seneleri tek Qırımda degil de, tek esas Ukrainada degil, başqa ülkelerde de zorluqqa qalğan kişilerniñ hepisinen Qırımtatar Milliy Meclisi çarelerini çezmek içün tırışa. Kimlerge pasoportlar, kimlerge hastahane, kimlerin daa bilmeyim nasıl meseleleri. Becerdigimiz qadar hepsini çezmege tırışıyıq. Ve bizim içün her bir kişi aynı qırımtatar olduğı içün. Amma bunı açıqtan söyleycem. Ruslara varıp da, rus armiyasına öz isteginen varıp da cenkleşen kişileri biz hiç bir vaqıt olarğa yaqınlaşmacaq ve yazıqlar olsun, olar da böyle hayatta kendilerini alıp barğanları içün tarihte em kendilerini böyle lekelenmiş kösterecekler ve yaqın aqrabalarına da böyle masqaralıq bağlacaqlar. O sebepten men birinciden ana-babalarğa böyle rica etem. Çoq diqqat oluñız. Bazıları, gençler belki çoq düşünmeyler, parağa böyle qozlanıp, cinayetçi olalar. Para qazanayım deyip, varıp başqa insanları öldürmege azır olğanlarını köstereler. Milletimizde böyle şey iç bir vaqıt olmamıştı. Ve o sebepten rus ordusına kendi isteginen varıp, silâh alıp digerlerini öldürgen kişiler, men eminim, milletimiz sıradan oları sonunacek çıqaracaq. Men degilim, Meclis degil, milletimiz çıqaracaq. Çünki böyle kişiler milletimizniñ tarihinde hiç bir vaqıt olmamıştı. İşğalcilerden para alıp da varıp işğalcilere qazanmaq içün digerlerini öldürmek. Var öyle kişiler, Allaya şükür, Allaya şükür, çoq azlar. Amma yarın öbür kün olarnıñ mezarları bu bizim Qırımda, Qırım toprağında nasıl saqlanacaq, bilmeyim. Millet baqar. Millet zaten özüniñ balını bu kibi adiselerge ve areketlerge tarih boyunca bergendir ve bermege devam etecektir. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa, vaqıt tapıp yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Nevbetteki yayınlarımızda inşallah körüşmek üzre. Teşekkürler. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise bu yayınnı yekünlemek mecburiyetindem. Bizle beraberlikte bir saat olğanıñız içün sizlerge büyükten-büyük teşekkürlerimizni de ayrıca bildiremiz. Aqiqaten de laf etkenimiz çoq meseleler oldı, amma bu yayınnıñ ekseriyeti Siyasiy mabuslerimizniñ vaziyetine ve siyasiy mabuslerimizniñ apishaneden azat etilüv mehanizmalarına bağışlandı. Malüm olğanı üzre, soñki üç-dört kün çerçivesinde biñge bir, biñge biñ esir deñişüvi oldı ve bu haber eşitilgeninden bu künge qadar Qırımda siyasiy mabuslerimizniñ qorantaları, aqrabaları, ömür arqadaşları böyle bir ümütler beslep, Bir çoq mesajlar berdiler. Amma ne yazıq ki, bu biñge biñ deñişüv çerçivesinde Ukraina özüniñ, işte, azat etilmesi kerek olğanı insanlarnıñ cedvelini dikte etmegenini ögrendik, Rusiyeniñ farqlı kategoriyalarğa köre özüniñ azat etmege azır olğan insanlarnı Ukrainağa şart olaraq ifade etkenini ve seslendirgenini ögrendik. Bunı hususan Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov da seslendirdi. Amma men şunı bir jurnalist olaraq sizlerge beyan etmege isteyim. Menim asıl da bir jurnalist olaraq vazifem er daim halqnıñ tarafında bulunmaq ve halqnıñ menfaatleri içün mında bir de bir seviyege ulaşqan iqtidarda çalışqan siyasetçilerimizde halq tarafından Mandat berilgen bizim siyasetçilerimizge ile Milliy Meclisimizge, azalarğa, reisimizge, liderlerimizge ve ilâhre halqnıñ meraqlandırğanı suallerini açıq bir şekilde sormaq, ifade etmek, halqnıñ aqqını savunmaqtır, mudafaa etmektir. Ve bir jurnalist olaraq, hususan bir qırımtatar jurnalisti olaraq bu menim birinci vazifemdir. Ve siyasiy mabusler meselesine kelgenimiz vaqıt, sayğılı arqadaşlar, men bir qırımtatar olaraq, bir jurnalist olaraq daima bu meseleni köterdim, kötermege devam etecem ve er yerde olsa olsun, angi bir muzakereler olsa olsun, bu meseleniñ birinci sıralarda turıp, bu meseleniñ muzakere etilgenini nezaret etmege tırışacam ve mında şunı aytmağa isteyim sizlerge, Emin oluñız, menim bulunğanım ve şahsen bilgenim böyle toplaşuvlar olsun, muzakereler olsun ve ilâhre, qırımtatar liderligi tarafından, reisligi tarafından siyasiy meseleler meselesi kün terkibine er daim ketirile ve er daim ilk muzakere etilgen sualler sırasına kirsetile, laf etile, köterile. Angi körüşüvler olsa olsun, angi muzakereler olsa olsun, men şahsen bunıñ böyle şaatıyım, kördim bir çoq defalar, körmege de devam etem. Ancaq, körgenimizge köre, Rusiye tarafı, hususan qırımtatarlarğa binaen, ayrı bir siyaset alıp bara ve qırımtatarlarnıñ azat etilüvi meselesinde daa böyle yavaş, dep aytsam, yavaş da degil, istemsizliknen davrana ve bu sebepten qırımtatarlarnıñ, hususan, azat etilüvi, maalesef ki, Zor ola, amma bu yöñelişte çalışmalar devam etkenini bilem ve biz de jurnalistler olaraq bu çalışmalarnıñ devam etmesi içün elimizden kelgenini yapacağımızğa lütfen emin oluñız. Bu sizge bergenim sözümizdir. Sayğılı dostlar, ATR telekanalı ile oluñız, yayınlarımızğa devam etecekmiz. Körüşkence.